Takhurok bukhurok, je bastob, je present, abono nugwi Tiprasa rok hoi holanglai tongo. Boni bagwi chwng hamya hwnmaya. Chwng bubagrano tisawi utoradhikari malik hisabe chwng NRC ni o teibo pressure kwrak rwlainani chwng thanglaimani si. Kintu emon ekta khlaikha, boni loge o Bangladeshi gobe hwnmani khoroksa phano ta toboni hwnwi national bai dailaiwi khoroksano phano tubu twlangliya. Jodi no chini borok khoroksa sogwi kha khe council o NRC ni kok sajak khamu. Sogwi liyani bagwi khorang tisajak liya. Karon tamo? Reason tamo? A reason Patal Kainyani thani o, TPF ni thani o, sara Tripura ni borok jawab ma rw phainai NRC ni jora o. Kebono phiyok glak, khoma kwrwi. ইতিহাস কাউকে ক্ষমা করে না। History repeat itself. History belong with gods. Bosomoti kebono khoma khaiya. Abo hai jora phai tong takhuk tei bukhuk song. Chwng social media twi kwbangma group twi chwng rwlai tonglai, personal babe bo attack khailai tongo. Tipra Mothani leader rok ekta jawab uttor rwi maya. Borokno hamya hwnmani ya, borok bo Tiprasa. Bubagrani ektano success, ektano success, bono tei kono jaga success wngya. 100% success khaikha, poila jati ulo party. Wngkha namle. TPF saka aro o, poila bo jati, ulo bo jati, TPF ni loge o bukung kolok masa pakrwi kho chwng jati ni bagwi andolon khlai tongo. Bo saka poila jati ulo party mane party o bo toksa pon joto thangbai kha khe ta party success wngkha borok. Wngkha namle. Bode jatini samung khainai. Aboni bagwi takhurok bukhurok. Tini TPF achaimani salo aswk je TPF choba kotor kotor khai tongmani bubagra porjonto o jaga o yapri rwphaimaya. Tar mane tamba. Karon tamo? Nwng hani malik karle je phang tongni TPF aini choba o nokhorkha.